Ersaartaatsillugit. Qiimmassaasoqarnissaa. Petrap kissaatigivaa. Aamma iluatsinngilaarlugu. Qitini ippigilaarpasikkamiuk periarnermi kingullermi. Timersoqatigiit Kattuffianni Tangiartuisartutut angalaqataasoq aajuna Qaqortumik Qaqortortalimmik atortoq isersimaqataavoq, pingaartorujussuuvoq uunga portussutsimut killinnermi. Eqqugajavittaqattaaramiummi tassani periarfissami kingullermi isimmissinnaaguniuk apeqqutaaginnalerumaarpoq allat isimmissinnaajumaarneraat, pingasuinnanngoqqapput, apeqqutaaginnaleqqavoq Qujamik sorleq Peter Rasmussenip pissarsiariumaarneraa. Tassa taamaakkaluartoq periarnissami minutsit. Minutsilersuut ingerlavoq. Minutsit pingasut iluanni piareertussaavoq. Taava aamma apeqqutaalluinnarumaarpoq ilumut arnani inersimasuni una 2 meter 16 isimminneqassanersoq. Isimminneqanngippat taava qanorpiaq pisoqarumaarnersoq aamma paasinarsiumaarpoq. Peter Rasmussen periarnissaminut piareerluinnalerpoq. Minutsi ataaseq suli periarfissarivaa. Peter Rasmussen. Piareerluinnalerpoq. Misiliin kingulleq. Kisianni iluatsinneqanngippat. Atagu, atagu, atagu. Aa, iluatsinngilaa. Qitineq aamma ippigileqqagamiuk. Attunngilaalaarlugu. Inissinniunnerit eqqarsaatigalugit qanorpiaq pisoqarumaarnissaa eqqarsaatigalugu aamma Petrap qitia piareertinniarneqarsinnaavoq apeqqutaalluni qanoq unammineq ingerlaqqikkumaarnersoq. 2 meter 16. Suli maannamut eqqorneqanngilaq. Tagiartuisartuusup. Petra Rasmussenip 2 meter 25 tukernikuuaa. Qitiminilli ippigisaqarnermigut una portussuseq angunngitsoorlugu. Aana siullermeerluni misiliisoq 2 meter 16-imut. Aamma taassuma iluatsinngilaa. Siullermeerneq. Randi Sigurdsen-ikkut arnat inuusuttuaqqat unammineranni sisamaannanngoqqapput, aatsaannaq 2 meter 3 Randi Sigurdsenip isimmeqqammivaa. Takanna tunuata tungaani Randi Sigurdsenip qitia passunneqarpoq. Una portussuseq isimminneqanngitsoriataassagaluarpat qanorpiaq pisoqarumaarnissaa aamma inissinneqartussaassagami. Randi Sigurdsen-ikkut unammineranni portussuseq nutaaq maannakkut tikinneqarpoq. Randi Sigurdsen aamma Mona Fleischer arnat inuusuttuaqqat unammineranni suli maannamut peqataapput. Periarnertulleq. Taassuma iluatsittaa. Tunnera qanoq issimanersoq paasineqaqqaalaarallassaaq, dommerit oqaloqatigivaat maannakkut tallimigut nalunaarlugu suli pinnginnamiuk tunnera ilumut akuerineqarsimanersoq suli taaka eqqartuipput. Ilumut eqqorsimaneraa tassani aap akuerineqarsimarpasippoq. Taannatuaavoq portussutsimik tassannga isimmitsisoq. Randi Sigurdsen-ikkut 2 meter 8 tikippaat, taamaammat assiliivipput sangutilaartariaqassavarput. Aajuna Mona Fleischer periassalluni 2 meter 8-mut piareersarpoq arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Sisamaannanngoqqapput, periarneq siulleq Mona Fleischer. Eqqunngilaarpaa. Kim Rosingip ussersornera najoqqutarissagaanni uniulaaginnarpasillugu 2 meter 8. Mona Fleischerip misiliinissaa tulleq maannakkut. Utaqqisaavoq. 2 meter 8 centimeter. Mona Fleischerip periarnissaa. Tulleq siulleq uniulaarnikuugamiuk. Aamma tullia eqqunngilaarlugu. Aajuna ataatilaannguarpaa. Suli ataasiarluni misiliisinnaavoq. Timip immikkuugaluttortai aqoqqissaangaapput, aqoqqissaangassaapput, portussuseq taama portutigisoq isimminniaraanni nammineq qummut angissuseq qaangingaatsiaqalugu portussusilik isimmeriassagaanni. Periarnerit pingajuat Mona Fleischerip piareerfigilerpaa. Siullermik periaramiuk uniulaaginnarnikuullugu. Aamma taanna eqqunngilaarlugu 2 meter 8. Lone Fleischerip iluatsinngilaarpaa. Arnat inersimasutut unammineranni angugaanissaanut qulakkeereeraluarlugu. Aana portussutsiminut taamik noqqaanikuuvoq 2 meter 23. Siulleq iluatsinnikuunagu, aappaa aamma iluatsinngilaa. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni Alaskaminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. 2 meter 8-mut. Taanna pereerpat Randi Sigurdsen periartussaalluni. Taamaattumik Assiliivik illuanut aamma saatilaartussaassuarput. Arnat inersimasut unammineranni Randi Sigurdsen periakkaminik iluatsitsinngereersoq. Tassa Randi Sigurdsen suli unammisuni peqataavoq. Peter Rasmussenip arnani inersimasuni killiffik kingulleq iluatsinnginnamiuk. Una Alaskamiu anginngikkaluarluni arnat inuusuttuaqqat unammineranni imminut tupaallatsinnguatsiarporluunniit, portussuseq kingulleq aatsaaginnaq isimmikkamiuk. Una periareerpat Randi Sigurdsen tullinnguuttussaassannguatsiarunarpoq. Aana iluatsinngilaa. Suli ataatsimik periarfissaqartussaassannguatsiarluni. Sungiusaasuata unammeqataatalu takanna oqaloqatigivaat. Qanorpiaq ilioruni pitsaanerusinnaanersoq. Siulliit marluk iluatsinngereerlugit Alaskamiu maannakkut periartussanngorpoq. 2 meter 8 centimeter. Aamma pingajussaat iluatsinngilaa. Taava periartussaq tulleq Randi Sigurdsen. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Nateq aallartinneqalaallartussaavoq. Sungiusaasuata Kim Rosingip ilimagereernikuuaa. Ullumikkut aamma Randi Sigurdsen angusarissaarumaartoq. Piit Rasmussenikkut unamminerminni qanoq tulleqiinneqarnersut suli inissinngilaq. Portussutsit kingulliit orninneranni aqqutaani iluatsittut iluatsinngitsullu. Kisinneqareerpata arnat inersimasut unammineranni qanoq siulliit tulleqiinneqarumaarnersut inissinneqarumaarpoq. Randi Sigurdsen aajuna periartussanngorpoq. Piareernissaminut piareerpoq. Periarneq siulleq iluatsinngereersoq suli marlunnik periarfissaqarpoq. Periarnerit aappaat. Eqqaamaqataanarporluunniit. Aappassaaneernera Iluatsinngilaarpaa. Aammami aapinngangaatsiaq. Arnat inersimasut imatut inissipput, Petra Amundsen sølvinnappoq, pilluaqqorujussuarparput. Petra Amundsen sølvinnappoq. Sulilu jaminnannissamut periarfissalik aajuna Randi Sigurdsen. Periarnerit pingajuat, Randi Sigurdsen, arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Minutsi ataasiinnanngulinnguatsiarpoq periarnissamut piffissaani. Yay! Torrassuaq. Taava 2 meter 8-mut isimmitseriaaseq tulleq Alaskameersoq. Siullermeernermini iluatsippaa. Randi Sigurdsenikkut marluinnaapput. Taava tassa portussuseq nutaaq maannakkut periarfigisussanngorpaat. Randip ujamik qulakkeerpaa. Apeqqutaaginnarpoq kuultiussanersoq. 2 meter 13. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni isimmeriarneqartussanngorpoq. Tassani peqataavoq Randi Sigurdsen, Ikerasammiu, Alaskamiumut unammilluni. Randi siulliulluni 2 meter 13-imut periartussaavoq. Unitseqqissaarneqarnissaa Randi Sigurdsenip kissaatigarpaluppaa. Randi 13-iinnarnik ukioqarpoq. Pikkoreqaaq. Periarneq siulleq 2 meter 13. Minutsit pingasut iluanni periarsinnaatitaasarput. Ikerasanni paggattut sunnappammita. Pete Rasmussen. Periarneq siulleq. 2 meter 13. Pete Rasmussenili aasiit. Pissangaqataanermut kiisa naluinnaanneq oqajunerpoq. Randi Sigurdsen utoqqatserujussuarpunga. Petrali aatsaannguaq syvinnappoq. Randi Sigurdsen. 2 meter 13-imut periarneq siulleq. Taakku piareerluinnalerpoq. Siullermeerluni misiliinissaminut kingulleq pingajussaanneernermi isimminnikuuaa. Uku piareerpata angutit inersimasut Knuckle Hubimi puisaasaarnermi unammisussaapput. Randi Sigurdsen. Misiliinermi siullermi perialivippoq. Attunngilaalaarlugu annikitsuaraaqqamik aajuna. Dommerit naliliisartullu ussersorput. Annikitsuaraaqqamik tangianngilaaraa. Assaa. Timersuummi tassani killiffigiumaagassaa qangalimi pissanganannguarsi, aatsaat 13-inik ukioqarpoq. One foot high kickimi 2 meter 13. Isimmeriartussanngorlugu. Arctic Winter Gameseqataaqqaata. Two foot high kickimi kuultinnannikuuvoq. Taamaasilluni isimmitseriaatsit taakku marluk ujaminnassutigisussanngopput. Piareerluariarluni. Tamatumuuna arpalersarnissaa soorlu takinerulaartoq. Periarnerit aappaat. Randi Sigurdsen. Periarnerit pingajuat. Periarnerit pingajorisimavaat. Nissuni peqitsiarmagu. Tamanna periarnertut naatsorsuunneqarpoq. Taamaalilluni Alaskamiu uumap isimmissappagu. Randi Sigurdsen sølvinnassaaq. Iluatsinngilaa. Kisiannili kingulliit marluk. Periarnerni ikinnerusuni Randi Sigurdsenimut sanilliullugu iluatsittarnikuuai. Aarammi iluatsippaa. Tassa taamaalilluni arnat inuusuttuaqqat unammineranni Alaskamiu ajugaavoq. Inuttaata aalajangersinnaavaa Suli portuneq misilerusussinnaanerlugu. Tassa ajugaanerup saniatigut Arctic Winter Gamesimi angusatigut ataqqinaatit ilagisaramikkit rekordit. Rekordillu ilai ukiorparujussuit atasarput. Unaanngissutsimivut inissisimalluarami tassa pissanganarsinnaalluarpoq. Qanoq portutigisumut iluatsitsisinnaajumaarnersoq. Aajuna portussutsimut nutaamut inissinneqarnikuuvoq ajugaareeraluarluni portussuseq alla aamma misilinniarpaa. 2 meter 18 misilinniarpaa. Attunngilaalaarlugu. Taava erniinnaralaannguaq oqaloqateqartussaavugut, uuma ajugaanera qulakkeereerpoq. Taava arnat imersimasut one foot high kickimi unammineranni sølvinnattoq Petra Amundsen erniinnannguaq oqaloqatigilaartussaavarput. Tassa aajuna maani nikorfaffigisatsinni arnat inersimasut one foot high kickimi unammineranni sølvinnattoq Petra Amundsen. Petra, siullermik pilluarujussuarit. Qujanaq. Tassa portussutsimut tassunga killinnissinni qitikkut qanoruna pisoqartoq? Qitera annersikkakku. Naluara. Aus. Matunnin massimanatiaq mannernermi. Aap. Portussutsip killiffiit portussutsitigut taanna eqqarsaatigissagutsigu qanoq portutigisut illit killiffiginikuugaluarpiuk? Nammineq inuttoq rekordigaluarpara 2 meter 25. Aap. Tassa ajugaassutaasumiit portuneq. Aap. Una nateq mannernermut taavalu unammineq siulleq triple jump. Qitera seqqortut annersillugu. Aap. Qanormi ullumikkut unamminissamut uunga one foot high kickimut qanoq piareersarpit qamuuna? Aavikeriartussanngoramali taanna træningaatsiarnikuuara taavalu inuttut nammineq anguniagassara rekord tassa imminut unammillugu. Træningoruma naammagigaluarlugu, naammagalugu. Sungiusangaatsiarnikuuvoq. Aap. Tassa ilaa ilissi timersuutissinni ilaatigut portussutsit taama portutigisut tikikkaangassigit ilaannikkut piumasarineqartarpoq inersuarmi nipangersimalluinnartoqassasoq. Maanna Arctic Winter Gamesertoqarnerani affarlassi tassaapput Danish Gamesimi unammisut qilaatsersorlutik nipiliortorujussuit. Taamaannera qanormita ippa? Ajoqutaavallaanngikkaluarpoq. Tusarnaataa nippaallugu trænertarama. Aap. Aap, qujanarmi. Taava tassa unamminerit ingerlaqqittussaapput, ulluni tulliuttuni qanormita illit neriuuteqarpit? Neriuuteqarpunga kisianni qiteraa qanoq issanerpoq. Taavalu Alaskan high kickernissannut tooraakat pilluttarluni taanna. Aamma tassa. Pissanganalaarpoq. Aap. Pilluarujussuarit sølvinnanninni angusat kusanaqaaq. Qujanaq. Suu. Taava tassa maannakkut arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Najugaasuusup, najugaassutigissani qaangerlugu portusitsisoqattaarnermini. Tassa portussuseq ilasaqattaarpaa. Uggornalaarpoq Piitsi Rasmussenip 2 meter 25 angusarnikuusimagaluarlugu. Tassa taanna angunngitsoormagu. Tassa aatsaarluinnaq arnani inuusuttuaqqani ajugaasoq 2 meter 23-mut isimmitsivoq. Taamaasilluni tassa arnani inuusuttuaqqani Arctic Winter Games 2023-mi one foot high kickimi. Pissartanngorluni. Aappaagu Arctic Winter Gamesertoqaqqinnissaani Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq 13-iinnarnik ukioqarami suli peqataaqqissinnaavoq. Soorunami siumungaaq unammiartortussanik toqqaasoqarneq ajorpoq. Piukkunnarluarporli aappaagu nunarput sinnerlugu Arctic Winter Gamesertoqarnissaani sassartinneqartunut ilaaqqissinnaassagunik. Suli portussuseq alla aajuna Alaskaminngaanneersup misileqarpaa. Taanna pereerpat taava puisaasaarneq knuckle hop unammissutigineqarumaarpoq. Taanna pitinnagu Nateq unammiffiusoq aamma piareersarneqalaartussaavoq. Assiliivigut Natermiittut illuallalaartussaapput puisaasaartut aqqutissaat eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa assammik peqillugu taamatut ingerlaarnermi aneertitingaatsiartarput. Takujumaarparput angutit inersimasut tassani unammisuusussaapput. Taakkunani qanorpiaq angusaqartarumaarnersoq. Tito Vila tusaamavarput puisaasaarnissaminut assut angusarissaarusuttoq. Isiginnaartoqaaluttorujussuuvoq, assiliiviit tunuatungaaniipput inuit isiginnaariarlutik. Taama taamaattuaannarpoq one foot high kick Arctic Winter Gamesertoqarnerani unammissutigineqaraangat. Ilaatigut timersortarfissuarmi isiginnaartut issiaffigisinnaasaat tamakkerlutik inoqartarput. Una periakki iluatsinngilaarpaa. Taamaattorli tassa Arctic Winter Gamesimi 2023-mi Alaskaminngaanneersoq pissartanngorpoq. Taava tassa maannakkut Nateq piareersarneqalaartussanngorpoq. Tassa taamaammat unammissutip tulliuttup knuckle hopip kalaallisoorlugu puisaasaarnerup Unammissutiginissaanut nateq piareersarneqalaartussaammat maanngaanniit nipangerallarpugut, taava unammisussat tulliit piareeriarpata maani Fort McMurrayminngaanniit malinnaanerput ingerlatissavarput. Una assi isigoriorneqarsinnaavoq. Taanna ikumaannarumaarpoq, taava kisianni tassa assiliiviit inissinneqaqqaalaartussaapput, puisaasaartut ingerlaarfissaat nalunaaqutsersorneqareernikuuvoq, apeqqutaaginnarumaarpoq. Qanoq angusaqartoqarumaarnersoq. Maanngaanniit nipangersimalaarallarpugut, kisianni tassa utaqqitaanngualaaritsi qangamorpiaq puisaasaarneq aallartissanersoq paasinialaanngualaarlugu. Our results for the open female. Third place, Emma Noske, kicked 6 feet 10 inches from Alberta. Second, Petra Addison from Greenland. Pilersaarutit malillugit qulip qeqqa puisaasaarneq aallartissaaq, nunatsinni nalunaaqutaq malillugu qulip qeqqa puisaasaarneq aallartissaaq. Taassuma tungaanut manna unammiffigineqartoq piareersarneqaqqaalaarallartussaavoq. Taamaattumik qulinut qiteqqutileriarpat oqaluttulerlugu maani Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.